Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy. Berita malam tu dipunka enggau Pelilih Gedong deka nyadi palan pemansang ke strategik nengah Pelin Besai Pemansang ke benung dilangkar Perintah Negeri. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah sebuah aum deka diatur dalam bulan tu endur mansik tikas pemansang dalam pelin besai nya. Kenu ku iya, aum nya deka dipasuk bala pegawai-pegawai kanan perintah negeri nyengkaum tuai raban bansa lalu deka betuaika Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak. Dan tadi kita telah membuat satu penilaian di mana kita akan mempunyai makmal lab, lab yang dianggotai oleh pegawai-pegawai kanan kerajaan di bawah Badan Setiausaha Kerja Negeri, pihak Residen, ketua-ketua masyarakat dan juga barisan pimpinan di kawasan Gedong ini untuk kita mengkaji tahap pembangunan ataupun pendekatan pembangunan yang telah kita masuk dalam master plan. Tetapi hendaklah dibincang menerusi tepi inci dan ia akan dilaksanakan selepas saja ia diputuskan dalam lab tersebut. Iya madah munyi nya pengudah ngatur pejalai gawak ke Gedong sehari tu tadi. Nengkan kenyak Kepala Menteri madah Gedong enggau Simunjan mega deka dikemansang nyadi sebuah mengeri baru. Ko iya Gedong deka disikap enggau perengkas sistem jalai raya ti besambung ke menua Kota Samarahan, Sebuyau, Lingga sereta Sitak Kebukai. Gedong dengan Simunjan akan menjadi township dalam satu pembangunan jalan raya dari Pan Borneo Highway, dari di mana jalan sekarang ini akan dibesarkan. Ia akan menjurus ke Samarahan, terus ke Sebuyau dan Lingga. Dan ini akan memberi limpahan perkampungan di kawasan tersebut. Bela bisi datai nyempulang Kepala Menteri Pemangku Sekretari Perintah Negeri Sarawak, Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki sereta pegawai-pegawai perintah kebukai. Berita udah tu, Sepital Miri ba penuduk ketiga dalam kumpul darah di Sarawak, nangkan Sepital Besai Sarawak HUS di Kuching enggau Sepital Sibu. Taja pihak peminta darah ba Sepital Miri mega nambah ninting taun. Kenu Kot Sapit Chairman Gerumpung Anak Bulan Merah Malaysia PBSA Miri, Datuk Seri Lee Kim Shin, penambah tu ketegal kes emergensi enggau musim pengerami. Ko iya ba taun 2020 Sepital Miri udah ngena 7,001 pain darah enggau 7,151 pain dirikut nyentuk 31 Disember 2021. Pihak mega ko iya ba taun 2020 subak penyampau pain darah digumpul bisi 7,101 pain lalu penyampaunya terus nambah ba 2021 ngagai 7,371 pain. Ia madah bunyinya nyerumba kempen Merik Darah Gerumpung Pemberita Utara Sarawak NSJA di PBSA Miri hari Minggu. Kena ke ia Sepital Miri berguna ke 170 nyentuk 190 pain darah ninting minggu lalu sidak mesti ngumpul habis nadai 600 ngagai 750 pain sebulan. Nyalai lubung lansak pasal kempennya Datuk Seri Lee beri puji ngagai NSJA laban udah mujur ngatur aktivitinya sekumbang pandemik COVID-19 bak Miri. Tu ngujung ke NSJA deribak basa ngau boleh anugerah pengatur program Merik Darah Pemadu Mayo bak sekumbang PKP di menua tu nyerumba hari Merik Darah Sedunia Renggat Nasional kena 19 Jun 2021 hari UPS Menteri Pengerai. Kenyau hari bulan Mac 2020, NSJA udah mujur ngatur kempen Merik Darah kelima lalu mujur ngumpul 503 pain darah lalu sehari tu jadi kempen Merik Darah ke-6 diatur NSJA. Terus nampung isi berita. Kempen penglikun jalan raya lebih lagi bak raban deriba motosikal patut dikerembai kagi dikena ngurang ke penyadi kes berbadi. Datuk Doktor Jerip Susil Madah kempen penglikun berguna amat dikena nyeridik pengguna jalan raya lebih berjimat. Maya bejaku ba program Kimpin Pengelikun Jalai Raya Siburan, Apin Lama Kuda, iya madah pengguna jalai raya patut lebih mereti dikena ngurangka penyampau kes bebadi nyawa. Udah nya, iya ngelalau pengguna jalai raya ngasika atur ke udah dipadah nyengkaum ngena perengka pengelikun baka topi kelidar ke udah dikemendarka raban bekuasa. Program nya diatur Opis Menteri Perengka Pengangkut Sarawak dikena ngiri penemu ngagai pengguna jalai raya, lebih agi raban deriba motosikal pasal pengelikun ba jalai raya. Ba program nya, Datuk Jerip bisi nyuaka topi kelidar sereta vest pengelikun ngagai raban deriba motosikal. Nangkan ke nya, Sekretari Perintah Besai Persekutuan Negeri Sarawak, Datuk Amer Omar bisi ngatur pejalai gawa ngabas Palan Pengenduh Sementara PPS ba Pelilih Lundu hari Lima. PPS nya disediaka raban Komiti Penyangga Penusah Pelilih Lundu dikena napi sebarang penyadi enda disadang ketegal bah monsun timur laut ba pun taun tu. Udah nya, ba jaku iya, Datuk Amer muji penyikap bemacham agensi ba pelilih nya dalam napi penusah ampuh bah. Iya mega bisi ngabas PPS di Kampung Selampit enggau Kampung Sebat Dayak laban deka beratika penyikap ba PPS nya. Bela bisi datai Sapit Residen Bagi Menua Kuching, Marcos Sibong, Pegawai Pelilih Lundu Gastian Durani, Sekretari Opis Pelilih Lundu Norashikin Brahim sereta bala pegawai opis perintah ke bukai. Dikena ngujungka berita, rakyat ba negeri tu nerima manah pemutus Perintah Besai ngemendarka Sarawak ngalihka Fasa 4 Pelin Penyuman Menua PPN berengkah 3 Januari 2022. Asil tinjau tebal agi mensia mayuh berasai gagit tang terus nangi enggau ngemeratka atur pengawa standard SOP ke udah dipadah dikena nagang pengelekai COVID-19. Nyadi tu asil randau pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, ngagai sekeda orang bekaul enggau pekara nya. Okey, pada pandangan saya, jika kita lihat dari trend kes-kes COVID-19 yang berlaku di Sarawak, sekitar Sarawak, menunjukkan bilangan yang sedikit. So, adalah amat wajar untuk kita di Sarawak untuk memasuki fasa 4. Di peralihan ini membolehkan sektor-sektor perniagaan untuk beroperasi seperti biasa. Dan ia secara tidak langsung dapat mengimbangi tahap ataupun kadar ekonomi penduduk ataupun masyarakat setempat. Udah nya, Nur Syafa ke bela bisi dikerandau pemberita UKAS ngelalau mensia mayuh terus nyaga pengerai enggau kandang menua maya fasa 4 PPN taun tu. Pandangan kami, okay, memandangkan kita dah nak masuk ke fasa keempat PPN di tahun baru, contoh kita nak molah apa-apa majlis mudah, asal kita ikut SOP. Jadi rakyat Sarawak, jagalah kebersihan diri kita, persekitaran kita, sebab sedia maklum kita tok kini tok varian baru, Omicron cepat merebak, okey? Dan paling penting sebelum nak merami, molah majlis, pastikan kita dah ngambil booster shot pakai cegah COVID-19, okey? Naka tu dulu edisi malam bergulai dengan aku Gabriel Romi enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.